pallina pronti vai qua terra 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 brava lascia brava c'è lì lisa tieni aspetta fai fare la cacca voi la dire almeno parti tutti insieme c'è lì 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 terra terra la notte ci senta ancora dove devi dormire dai ferma seduta pronti ti è qua te per te parti prima vieni qui vieni qui pronti eh pallina ti è ti è lisa pronti lì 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 Vieni, lascia, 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 vabbè. Dobbiamo aiutare, ascia, lascia, lascia. dai Zia dai dai Zia dai Zia dai dai sì dai pronto tu Oh, vai! Dovai! Pronto? Pronto, io hai qua? vieni Zazzo, vieni qua, vieni, lascia, guardate Roma, Roma quando io dico lascia a lui non la se vi prende, la vieni, pronti, vai, cerca, bravo, yeah chi è qua, c'era, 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 lascia, ah, ah, lascia, oh, oh, dai, lascia dai qua, dai qua, lascia, lascia, oh, dai, no, eh, oh, dai, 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 tiè, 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 brava, vieni la palletta, vieni i cuori, dai là, oh, dai qui, dai qui, c'era, lascia, lascia Grazie a tutti.